Patala fatu ile mai mo whaafonga al tātou tunu ulunga le ala atal TV talasi ma leti o tala awel tai o lene o le aspraili. Alu maia ia o tātou tala nei mai Samoa ia ile nei fo itai au a walau mai mo whaafonga. E momo ate tātou tala o le asan nafi sa whailo ai ni so engal mtanga ruengal so i foma loloina. Sa whaia lei whana wa o ngaulau le tapaa. Ile fon tanga ruengal so i foma loloina maana pa anga. E sa ili matangi ai mo se fofori ngase le na whailo la tātou tala i le asan nafi o whai nei ma whaafi tāuli le mawalunga le numera o whanau matupulanga tala wa ulau la tapaa. Maolo o tua ia ile whaatau whaasol tu la fono ai o tapa ai le atunuu. Na whailoi le asan nafi ni so sa ili linga mtanga luenga wa avea nei ma whaamao ninga o le whaafi tāuli o lo tupu pea. O le tau sanga luafe ma le valu na whai ai siso enga i tono wa onga ma mau ai e o atu le 5% o whana wa onga mai le 10 anga i atu le 5 tau sanga le matutua o atango fia le tapaa e o mai le tau sanga luafe 10 maltasi o si itia le numera i le 10 te si ma le valu pasene. O le ataimi sa whaapea mai o le mafuanga o na oniso tamaitia ula uma matua ma wa maasani le tutuli le fale o loe whaatau mai si kaleti. O le tulafono le ulo le tapa aluafe ma le valu, ma le tulafono whaatontonu luafe sfultolu, na whaima mapusanga o lea ngase, lea na tau mawaise pasene pa umai le numera whanau lau le tapa. Pei ta ilo mana o mia le mtanga ruenga le tafi esea o lea tulanga mai le tātou atunuu. O lo wha alia ripoti, o lo wha ititia le numera tangata matutua tango fia le tapa. Pei ta ilo o whaatuptupla ia le whanau. O lona winga e eisanga luenga ele o mawhai o na ato atoalo na whaatinonga e peila o le tūtu ai o whai pisinisi le tūla fono o le whaatawina o tapaa. Le whaasa e se tamaititi lalo i fole luas futasi tausanga e whaatau se kaleti mai se whale o loa. Sa whaali e nisi na awai a whai o lo o whaatuptupla ia le numero tamaiti mai le sfultolu i le 15 tausanga le mātua lona winga la e te tauana toi whaia se isi whainga le ala leo le awai mai o le au whai pisinisi ina ia sila fia matala noa ina whetu whaai ia maua se fufole nei whawhita uli. O isi moli mau, ua whaatuptupla ia le awina mai o si kaleti tono Samoa e whai pisinisi saina o na whaai loa o le atunu leo lo ngao si ai si kaleti ia o lo o vaaia ma awina mai Samoa nei ma whaatau ngofie le ala lo o maua ngofia i el whanau. O se tūlanga o tilo ai fo i le ngā luenga i la tōlo pāsia o loa awina mai, pāpea ai fo i male tiute. O le taimi nei, e tele tūla fono e tauna tilo i le au whai pisinisi, ma o lo lango tele lea i tū, i le au whai pisinisi tū maoti, a o le fisil tele la, e au fia ia pisinisi le au whai pisinisi saina. Ia ta ilo. E niso tala o lo te ena e se li saina o na mōlianga o le abita awali whaatamala, wa mafu ai le maliu, ma manunu ai, nisi o le mamanu le atunu i luma o le whaamasinonga i le aso nafi. O le ali isaina le nei, na mafu ai le whaalablawe sa tupu mai pui pa al tausanga o mawai. I le fonga ina i o na molianga te ina i le ali, ma wato e tolo po ina i nei le mta upu, se ia ulia le aso lua le vai aso fau, ai se isa ilia leo, po le almafu angol te ina i le ali isaina o na molianga. O le whaalaulawe le nei na mafua o nei whaapea nisi sai el temina tupu ai, o sawa tele le taawale sa fwe ina ele li saina o keti li, ma nga i atuai ma soa se pasi i lona i tū. E to tele na manua e au fia i ma se pepe lea na se manue lua e tangata mari liu lea whaalaulawe, pe ana le ai le tamalea o maliu na ia se feina. O whaamoe moe la solus fulfao ma sina nei e lawa ile unga o lea li saina. O lea ua mai ala so enga al komisio sawanga i tono ai nga isi o na vaenga o lea tunuu. Ai mai se na afia, pe o na nga ia iwa yasa o mawai atu. Pe taiwa o neile wha asoa i le tua e kalesia, maana maa ua le yaso le neile wha ase e mai ei upolu nei. O le whailoa inga o lo wha tautai le fono e kalesia so wha atasi lea tunuu. E ao mai e manatu mawhina ngalo le au whainga luenga mo la tu whalitua. E fesoso ania i se tau sa i leo se fufo o lea whaafita auli. O le ala leo sa uno whaala e au ol whailau tusi o fono e kale se so whaatasi. Le se sunga ia ma aunga motu i au na lea tua e so se whatawhaitau langa
ina ia tutula i mai e fo ia le nei whaafitauli. E manatu maaunga, e te tau ana tu ina mai ni manatu e tau whai e si tonga fiti, a wa o whai whiawo i lātou ia o lo vava ai sa o lawa i lātou au lotu, ma mea o lo tutupu ai, o ai tonu e tu a ia i nei mea o sa wanga, a wafo ini sa wanga o lo va aia, ai mai se ai oani fofo ma le tuspa ia, ai mai se ai oni mea tutia whaaleanga ngal whai whiawo lawa ia sa wanga. Na sauna o foil whailau tusi, e ese fina ngalo na whaalia le lātou fontanga i sawai. O nisi whai whiawo na o lātou whaaleo ina le whetalai ngai e sum whaapea ai, o le tali o nei mea, tātou o pea i leo langa, ta atia pea le violence ia, ai tu pea e tupu lua le saito ma le titania, e o lava i le aso le selenga, po o fea tu wal tangata na whai sawanga, a o fea foi e tu wal tangata file mo masa o loto. O le isi foi tali na tu ina mai, o le ngā lulu e whaatasi o whai whiau tono o nuu, whai en por kalame mo tupulanga ma whanau, whaapea i foi por kalame mo tangata mātutua. O nisi foi whai mai e whaini ana pongi te tono o nuu, ia whai e se aso se tasi o vai aso ta itasi, e ana popongi e tangata uma ma wha mamalu nei mea. Aina ta uafo i nisi whaafia ngai nga pau lava leo le au penga al whai whiau o le tatalu. O wha maunga e ono sifur pasene o tina amata mai tai lo sawa ina lava o latu ta ito olua, e le vao le lua sifulu ma le fasfulu iwa tau sanga le mātutua. O le wha malosi mai el whai lautusi mo le au whai ngāluenga i alo tele, ma maua le ono sa ilu fia ngai e male nei mata upu, ua fia ngai male atunuu, ma o le whai whiau lava i alo tele mfa atuatua, e fia e tali whaafita auli nei. E ala i le tala no atu ma whautua, e o lava fo i whalitua, e te tawana pa ui fo le tūlanga e fusia i loto tangata o lo o manua, ma wha ai loa i aile atua, atua ai ma le tawa nau, a wapo le ale whaingata o le tangata, ai ai a tūlanga e matua ngau ale loto le tangata maliliu e se mai, o lo o ngā lue whaatasi le fono e ka le si o whaatasi, ma le matanga lue ngau tina amata maitai, e fo ia lea whaafita auli. Ma le tala muli wa whaalauloa mai tā penanga al man Samoa mo an taalonga i Europa il masina fau. Na whaalia e whale o mawaenga Vincent Fepule ai, o le ofisa sili o pulenga o le Unila Kapia Samoa, o le taalonga mua al man Samoa o le ata alo e Maskotilani la susfultasi o Novema, o la susfulvalu e ta alo e mo Romania, o na tue taliu mai e lei Pertania mo le taalonga ma ene langi, o le taalonga whai ufo i lea i la solusfulima o Novema. O le isi tuta wana whaalia o alauni e maua e tamata alo, lea na whaailoa e lua tausanga taluai, sa tasi le awhetala ni usila le tutongi le tama i le vai aso. E tasi, ai o lea wasi itia i le awhelo se lautala ni usila. Whaalia e whale o mawaenga o se seleni ni leilea, pe afofu atu tutonu lava i o Samoa ma tutongi o tangata whai ngā ruenga, e mai se fo i o tupe lava nei, o roo sa ilia e tutonu o le atunuu. O taalonga nei o le awhai malu i tau e ta pena i le awa le atunuu, a wana taalonga le tausanga fōu, e sa ili aiso na awanoa, mo le ipo lalangi i apani, e le lua festival maleiva. Tala i o le aso, i a wala o mai mo whaafonga i lunga le ala TALA TALA'LASI LIVE-TV o tala ave, ma wason whaapoponga i le asfo o mua mo le taiminei manu taleina fuafuanga o le aso, soifua ia.